Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Segala puja dan puji syukur kita hadirkan daripada kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayahnya Allah, nikmatnya Allah yang alhamdulillah, pada sampai detik ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan daripada kita banyak sekali daripada nikmat-nikmatnya. Nikmat yang secara zahir itu nampak maupun tak nampak. Nikmat yang secara zahir itu besar maupun yang kecil. Semuanya itu wajib kita syukuri, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'an: "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid." Barang siapa yang seorang hamba tersebut diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat, apabila hamba tersebut bersyukur kepada Allah, maka nikmat tersebut akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, apabila hamba tersebut kufur, apabila hamba tersebut ingkar terhadap apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kata Allah Subhanahu wa taala, "Inna 'adzabi lasyadid." Sesungguhnya azab Allah sangatlah pedih. Kita hanya diminta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersyukur. Cara bersyukur yang benar kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu menggunakan daripada apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kedua kalinya, salawat dan salam tak lupa pula kita sanjungkan kepada junjungan kita, suri tauladan kita, kekasih kita, orang yang sangat kita nantikan daripada syafaatnya di yaumil qiyamah, yaitu yang mulia baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para keluarga beliau, kepada para sahabat-sahabat beliau, kepada para pengikut-pengikutnya, yang mudah-mudahan kita semua umat-umatnya beliau yang penuh akan kesalahan, yang penuh akan khilaf dan dosa, kelak di yaumil qiyamah kita akan diberikan syafaat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan dimasukkan ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimani wa rahimakumullah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan bahwasanya kebahagiaan manusia, kejayaan manusia, kesuksesan manusia berada pada amal agama yang sempurna. Sejauh mana dia mengamalkan daripada agama, maka sejauh itu pula dia akan mendapatkan daripada kebahagiaan, dia akan mendapatkan daripada kesuksesan, baik itu di dunia maupun di akhirat. Apabila manusia ingin mencari daripada kebahagiaan di luar daripada agama, maka para ulama mengibaratkan daripada seekor ikan. Ikan telah Allah Subhanahu wa taala jadikan dia kebahagiaannya, kehidupannya berada di dalam air. Apabila seekor ikan ini ingin berani keluar daripada air, dia ingin mencari kebahagiaan di darat misalnya, maka tak lama dia keluar daripada air tersebut, dia akan binasa. Begitu pula dengan manusia. Manusia kebahagiaannya yang sejati berada dalam amal agama yang sempurna. Amal agama yang mana yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin rahimani wa rahimakumullah, maka kami mengajak kepada kita semua, marilah
Kita sama-sama meluruskan daripada kepercayaan kita, daripada iman kita kepada Allah, bahwasanya kebahagiaan seorang muslim yang sejati berada pada amal agama yang sempurna. Orang-orang yang telah Allah Subhanahu wa taala pilih, orang-orang yang telah Allah Subhanahu wa taala muliakan, yaitu para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Mereka adalah orang-orang yang telah mengamalkan agama secara sempurna. Keimanan mereka kepada Allah, keimanan mereka kepada Rasulullah, kecintaan mereka kepada Allah dan Rasulnya melebihi daripada kecintaannya kepada dirinya sendiri. Banyak sekali kisah-kisah di dalam hadis maupun di kisah-kisah para sahabat yang mana seringkali membuat daripada kita meneteskan daripada air mata. Bagaimana kecintaan mereka, bagaimana keimanan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in kepada Rasulullah. Pernah suatu ketika perintah daripada berjihad untuk berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala telah datang. Pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kepada para sahabatnya untuk berinfak di jalan Allah. Salah seorang sahabat yang terkenal yang mana kita semua telah mengetahuinya, yaitu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Beliau adalah seorang sahabat yang sangat mulia, imannya sangat tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Kecintaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga sangat tinggi. Maka pada saat keluar daripada perintah jihad tersebut, maka dia datang di rumahnya. Dia berbicara dengan keluarganya, dia ngomong sama keluarganya bahwasanya perintah jihad telah keluar. Keluarganya pun mengerti bahwasanya Sayyidina Abu Bakar ini adalah orang yang sangat tinggi daripada keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dibawalah semua daripada harta-hartanya yang di rumah, dibawakan untuk menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesampainya di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, sesungguhnya apakah ini semua yang engkau bawa? Apakah ini semua harta-hartamu yang engkau bawa?" Maka Sayyidina Abu Bakar berkata, "Ya Rasulullah, ini adalah semua harta yang saya miliki dan akan saya infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bertanya kembali, "Lalu apakah yang engkau tinggalkan untuk keluargamu?" Maka Sayyidina Abu Bakar menjawab dengan penuh keimanan. Beliau menjawab, "Aku tinggalkan Allah dan Rasulnya untuk keluargaku." Maksudnya, aku tinggalkan daripada keriduan Allah dan keriduan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk keluarganya. Apabila seorang telah mendapatkan daripada keriduan Allah, mendapatkan daripada keriduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sudah dipastikan dia akan sukses di dunia, dia akan bahagia di dunia, bahkan sampai-sampai lagi bahagia yang selama-lamanya di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Inilah mereka, orang-orang yang telah berhasil mengamalkan daripada agama secara sempurna. Alangkah sayangnya kita sekarang, kita banyak sekali mengidolakan orang-orang yang bahkan tidak menyembah daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang sangat jauh daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Mungkin anak-anak kita mengidolakan daripada artis-artis, mengidolakan daripada pemain-pemain bola, akan tetapi mereka tidak pernah sama sekali mengetahui bagaimana kisah-kisah para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, yang mana pada hal-hal tersebut sangat penting bagi pendidikan anak-anak kita, agar mereka tahu bagaimana perjuangan para sahabat radhiyallahu anhum dalam mengamalkan daripada agama, dalam menyebarkan daripada agama, bagaimana iman mereka kepada Allah, bagaimana kecintaan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Barang siapa yang meniru-niru, mengikut-ikuti suatu kaum, maka dia akan dikumpulkan, akan dibersamai bersama kaum tersebut. Mudah-mudahan kita semua mengikuti daripada jejak-jejaknya para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, yang mana sangatlah penting bagi kita untuk mengetahui bagaimana kisah-kisahnya mereka, agar dapat menambah jazbah semangat kita dalam beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kultum atau ceramah yang singkat ini dapat bermanfaat bagi kami pribadi, khususnya kepada hadirin sekalian. Kepada Allah
Kami mohon ampun kepada hadirin sekalian, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwami ila bittariq. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.